Jæja, Pálmi, þið hérna vinnið 1-0, þú hlýtur að vera helvítið sáttur, þið eru orðin Íslandsmeistarar. Já, ég bara, þetta geðvögt, gæti ekki verið sáttari, geðvögt. Hversu sætt var það fyrir þig að skora þetta sigurmark tryggja ykkur titilinn og það gekk þínum gömlu félögum á Hlíðarenda? Það var bara allt í lagi, þetta var ekkert, þetta, jú, gaman að skora mark og allt það, en bara að við kláruðum þetta, það var það sem skipti öllu máli og það var bara geggjað að ná að klára þetta í kvöld, það verður ekki hérna bíða með þetta lengur. Umræðan ekki, er það ok, sjúkur,